Ilitum jongsi ahokpet neli ta Karbi, nangli ta Karbi, Karbi tangte Karbi pulo tangte, ilitum longle phelang la kevir chot kalilo ma, anke lam eki ta virlappo. Lasi ilitum jongsi ahokpet nangli ta Karbi pu, nangli ta chinghon peme, nangli Karbi aphan jongsi ching. Kardom, kadokave neli lam arjan kelang bangphu bangphi atum do-an aphan sitame pini alam abangke ilitum chethan dam nang, ilitum Karbi binong lo pulo tangte mate ili Arleng binong lo pulo tangte emethang elam eki chinghon nangji. Ilitum non langdamlo pulote ilitum elam binong eki binong ke virang rang asonlo, athe ilitum kadokave atum sita neli pen danglo, kadokave atum sitame arnivang kachoklem chodam asai along sitame mate jirpo atum pen achingki, jirpi atum pen achingki along sitame ilitum keche kebe aso atum alam akirim ponpik anlo. Kaporhidun, kecharlidun, ledunbomlo pu amat kecharli asomar atum ta English Hindi ta pajudunlo, chokto English Hindi ta pajudun nang sitame ilitum emethang elam Karbi alam binong si ningjeji, emethang Arleng alam binong si ningjeji pulote emethang elam chechini nangji, elam binong kolo abangsi ahok ma ahok he ma. Non langdam tha ili ke. Arnivang jirpo atum pen jirpi atum kachingki hem asai choklem along kachingki kachethan sitame ilitum bang aso keche kebe aso alam ilitum en ponpe rim ponpe pulote alam si ili pachok thekthedet titi. Non lason dopiklo, mo osomar ahut lo pute la-an sepo athe. Osomar atum ahut anke, o ha nepei atum nepo atum ahut, nete atum ahut kaningje, ne-ik atum ahut kaningje sita lason labangsi ilitum Arleng alam binong lo bon, labangsi ahokpet lo bon pusi tingkokpo, langdam tha la non jo. Kulat aphan ta dukan pusi ilitum purong. Hithi aphan ta bajar pusi purong. Irui aphan ta ilitum hopta pusi purong titi. Non alom akai arni pu aphan ta non alom adin akai puji. Phang-ok ong pu aphan ta gorom ong puji. Ilitum alam kali gorom ong pu sita ilitum phang-ok ong puji. Lapuson dopik an, lasi neli pen danglok. Ilitum jongsi ahokpet neli ta Karbi, nangli ta Karbi, Karbi tangte Karbi pulo tangte ilitum longle phelang la kevir chot kalilo ma, anke lam eki ta virlappo. Lasi ilitum jongsi ahokpet nangli ta Karbi pu, nangli ta chinghon peme, nangli Karbi aphan jongsi chinghon peme, neli ta Arleng ho, neli ta chinghonpik, neli pindeng sumpot chinghonpik lapen ne longle phelang ta chinghonpik, ne ta Karbi binong pulo tangte elam eki ta chinghon nangji, elam eki chinghon nangji pulote lam aningje along pachok pon nang, emethang pachok pon nang lapen idung erai kedo atum aphan, jirpo atum aphan, jirpi atum aphan, hem atum aphan sitame emethang pensi paprangsi nangpo, kechengsi ke emethang pensi pachok pon nangji, chepakeng pon nangji. Ili kenglo pulo tangte idung erai jirpo jirpi hem atum aphan sitame than pon nangpo. Lason kali, ili emethang alam binong, ili Arleng alam binong ke hopta pule kipu kali, irui pusi kipu. Dukan pule kipu kali, kulat pusi kipu. Bajar pule kipu kali, hithi pusi kipu. Pu lahai dopik lang ason ason ilitum emethang alam non pen osomar atum aphan chethan pon nangji, chimum pon nangji. Non pen chethan ponpe, chimum ponpe pulo tangte mo arni nangdinglo pulote osomar atum abang mathapo, o halabangsi ahokpet alam lo pupo, lapusi virchet virchetpo mo. Padusi ke la non keningjebom alam anta chitene-etpo, lasi lahai chiteneneji bang akhei keche kebe aso alam ilitum kirim dundedetji aphan emethang elam eki chinghon chenam pulo tangte pini pen ke nangli ta ma alangli ta kadokave atum sitame mate neli pen danglok sitame la emethang alam abang pekeng pon nangji, chepekeng pon nangji lapen chiningje pon nangji, ili chiningje pon pame kanangpo, chingki pon pame kanangpo, chethan pon bom, chimum pon bom nangpo. Nahok sitame kopisi kipu dam ma, ladak choklo ma chokche ma, lahai chematha pon pame pame nangpo. Jongsi kechokche dokok pulo tangte arju nangpo. Kaprek atum aphan, akesar atum aphan, laphan kopisi kipulo, la ningje ong ma nang kethekdundedetlo, lasi ahok ili Arleng alam tinkoklo pu lason arju pon nangpo. Dopik anlo ilitum non chethan dam-et un-elo. Chethan damji pulote dopik an. Athe itum kaningje dunthu ong, kaningje dunthu ong, kachingki kachethan dunthu ong amat non ke keche kebe aso alam si kipu ke kadokave atum ta keche kebe aphan klung nangji, tharli nangji pu. Seta alam eki, elam eki abang ke pusi rim dunthu bom pulo tangte nahok ta le damdedetpo, lasi keche kebe aso aphan jongsi plungji pulo tangte, tharliji pulo tangte, keplung chot ketharli chot kalilo. Lam haihui sitame rim dundedet nangpo, emethang elam eki si ili ta kadokave atum ta chingki chethan nangpo, lasi choropik nangji. Ilitum kachinghon nang Angtong Ingti atum alanglitum ke labangso ilitum elam eki chepavir nangne pu ajoine latum pine latum festival along ason konane latum laso asai deng pon ponlo. Pangvuive pin pen lamthe kejai. Lapune mate kosonne pangvuive pin pen alam lason latum kachepate pado ponpo. Chet alam ta pangvuidun longlelo ili Karbi, emethang elam eki det pensi chethan chimum pon nangji, haladak ningje pon nangji, papleng pon nangji, bang alam keche kebe aso alam ke-e chet ta pangvui pon longlelo lason asai kedeng pon dodo, laso asai abang mepik. Ta lahai asai abang ke arnivang kedeng pon ber thekthelo. Ilitum alongsi dolo mo esomar arni, somar akai ahut lahai alam pen chepejok nangji, emethang alam eki chinghon nangji pulo tangte, emethang hem pen, itum emethang pensi lahai ke pekeng pon nangpo. Keningje alongsi bang alam ke-un an ke en ponpedet nangpo. Neli lam arjan kelang abangphu bangphi atum do-an aphan sitame kardom pajirlo, neli lam ladaksi lapu-an angdeng ansi neli rip ik chekpo lapen puthot le chetongthu nang, lasi kadokave ta dome thakme.